siyabingelelana namhla kuseni sonke ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga uvuso wasiphilile sihlobo ezithandekayo. uThixo lomusa uyasithanda. Namhla sivusele ukuba sibe lelinye ilanga njalo elokuhlala enyaweni zenkosi sizwe ilizwi likaThixo. Nansi inkonzo siyazaqala manje lapho sizokuzwa khona uThixo ekhuluma phakathi kwethu. Sijabula kangaka zihlobo zami ukuba lokho siphakathi kwesikhumbuzo sePhasika lapho esathengelwa khona usindiso uJesu Kristu waseNazaretha. Ungakhohlwa sihlobo sami, uJesu Kristu iPhasika lethu samhlatshelo. Yena uyimvana kaThixo esusa izono zezwe. Igama lenkosi malibongwe. Ngokushunyayelwa kwePhasika sihlobo zami akelizwe ukuthi uThixo usebenzeni phakathi kwethu kuleli thuba lesikhumbuzo sePhasika. Abaphiliswe ezifeni zabo ngemidwa yenkosi yethu uJesu Kristu bangu 970. Igama lenkosi malibongwe. Kwathi ke laba bembeswe ngamandla kaMoya oyingcwele bangu 34. Abahlanzwe inhliziyo, labo abasokwe inhliziyo yabo, haleluya, basichunwa impande yesono, bangcweliswa bangu 88. Kuthi ke labo abaphenduke ezonweni zabo asebengabantwana bakaThixo ngendlela yokuzalwa kutsha, ngendlela yokugeziswa ligazi likaJesu weNazaretha, inhliziyo entsha sebeyiphiwe. Kususiwe kibo inhliziyo yetshe, sebesuswe inhliziyo endala banikwa inhliziyo entsha. Igama lenkosi malibongwe. Abasebezelwe kutsha kulesi sikhathi sePhasika bangu 70. Haleluya, malibongwe igama lenkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu umsindisi. Namhla kuseni uma ekhona ongasindiswanga, vula inhliziyo sihlobo sami, ulalela ilizwi likaThixo. uJehova uzakwenza lokumangalisayo, uza kuthethelela izono uma uvuma uphenduka. Umlayo wenkosi uthi phendukani ngalokho niguquke, kuthethelelwe izono kuze kufike isikhathi zokuphumula ezivela ebusweni benkosi. Nxa ungakangcweliswa, namhla kuseni ungasinikela uThixo angakungcwelisa. Yebo, ungembeswa nangamandla kaMoya oyingcwele, isithembiso sikaBaba. Ngiyabonga sihlobo zami lesikhathi esisitholileyo sokuba silazise lokhu uThixo akusebenzileyo. uJehova lokho esasebenza, uJesu khona phakathi kwethu. Asiphathenike amabhayibheli ethu silindele ukufundwa kwelizwi likaThixo, sizwe inkosi ikhuluma phakathi kwethu. Sihlobo ezithandekayo, inkosi mayisibusise sonke.